Уе зӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Куыст цӕуй цалцӕг кӕнӕн не скъолатӕ, нуртӕккӕ цалцӕггонд цӕунцӕ цуппар скъолай. Фыццӕгӕм сентябрьмӕ сывӕллӕтты суазӕг кӕндзӕн райдзаст бӕстыхай. Цыколайы бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом уыдзӕн ӕртыккӕгӕм скъола. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ног профессионалон музыкалон инструменттӕ фӕзынд Нарты хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Ныр сӕ куыст фенцондӕр уыдзӕн, се сфӕлдыстадон архайд та фӕхъӕздыгдӕр. Уӕрӕсейы планетариты ассоциацимӕ хаст ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы планетарий дӕр. Ныр космосы тыххӕй кинонывтӕй пайда кӕндзысты лӕвар. Горӕтгӕрон районы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк систой. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц профилон министрады пресс-службӕйӕ. Ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ кӕронмӕ нӕма аиуварс кодтой, фӕлӕ цӕрджытӕн тӕссаг нал у. Электрон тыхы телтӕ ӕмӕ газуадзӕн хӕтӕлтыл цы бӕлӕстӕ ӕркалд, уыдон ныссыгъдӕг кодтой. Ныртӕккӕ районы дарддӕр кусынц аварион службӕты специалисттӕ. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис куыстадон балцы уыд Горӕтгӕрон ӕмӕ Ӕрыдоны районты. Ӕркаст, ӕрӕджы республикӕйы цы тӕркъӕвдатӕ ӕрцыдысты, уыдоны фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Тыхджын дымгӕ атыдта электрон тыхы телтӕ, бахъыгдардта газуадзӕн хӕтӕлтӕ, хӕдзӕрттӕ ӕмӕ социалон объекттӕ. Хъӕдгӕроны цӕрджытӕн радтой 930 шиферы иуӕджы. Хъӕумӕ ноджы мины бӕрц. Премьер бабар кодта ууыл бакусын, уый тыххӕй раздӕр дзырдта Сергей Меняйло дӕр. Бахӕс кодта ӕрдзон фыдбылыз цы зиан ӕрхаста, уый банымайын ӕмӕ йын йӕ фӕстиуджытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын. Бӕстыхайы сӕр ивынц Ӕрыдоны Алагирскӕйы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары дӕр. Уымӕн нырма бахъӕудзӕн цалдӕр боны. Милуан ӕмӕ 800 сомӕн та Тыхдымгӕ зиан ӕрхаста аграрон-технологон колледжы ӕрмадзӕн. Хъӕуы йӕ бацалцӕг кӕнын. Премьер-министр дзуапдӕттӕг кусджытӕн радта амынддзинӕдтӕ, хӕрдзтӕ бӕлвырдӕй банымайын. Горӕтгӕрон районы дымгӕ систа Ӕрхонкӕйы ӕхсӕзӕм рӕвдауӕндон. Хъыгдард баййӕфтой бирӕфатерон хӕдзар Октябрьскӕйы ӕмӕ иуӕй-иу рӕтты газ ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлты куыст. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Сбербанк сбӕлвырд кодтой ӕмгуыстады пълан афӕдзы кӕронмӕ. Сӕрмагонд бадзырд раздӕр бафыстой Петербурджы экономикон форумы. Документмӕ гӕсгӕ регионы бакусдзысты ног нымӕцон технологиты райрӕзтыл. Уыимӕ ма автоматикон хуызы ногдзинӕдтыл сахаддзысты. Ныхас цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад ӕмӕ ӕхсӕнадон транспортыл. Ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ рӕздзӕн инфраструктурӕ, ӕххуыс кӕндзысты амалхъомадӕн дӕр. Зындгонд археолог ӕмӕ ахуыргонд, историон наукӕты доктор Владимир Кузнецовыл сӕххӕст 95 азы. Уый фӕдыл ын раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фембӕлд ацыд Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты. Фыццаджыдӕр номдзыд историкӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг ракодта ӕнӕниздзинады арфӕтӕ. Бузныг ын загъта йӕ хъӕздыг зонындзинӕдты тыххӕй. Уӕвгӕ, Сергей Кузнецов у Аланийы историйы раззагдӕр специалисттӕй иу. Бирӕ азты дӕргъы архайдта археологон къӕхтыты ӕгас Цӕгат Кавказы. Йӕ куыстыты хатдзӕгтӕ фыст сты бирӕ чингуытӕ ӕмӕ монографиты. Фарон Цӕгат Ирыстоны уыд ахуыргонды наукон-публицистон куысты презентаци «Кто мы, осетины, Аланы Кавказа», зӕгъгӕ, рагон Аланийы историйы иртасыны куысты йӕ наукон архайды хатдзӕг. Ивгъуыд азы апрелы та Владимир Кузнецовӕн балӕвар кодтой Цӕгат Ирыстоны кадджын гражданины ном историон ӕмӕ культурон хӕзнатӕ иртасыны ӕмӕ хъахъхъӕныны куыстмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Владимир Кузнецов бузныг загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн, стӕй фӕнысан кодта, цӕттӕ кӕй у ног хъуыдытӕ ӕмӕ проекттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Цыкола ӕртыккӕгӕм скъола бындурон цалцӕджы фӕстӕ фыццӕгӕм сентябры йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Бӕстыхай 40 азӕй фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыд, ныр сывӕллӕттӕн уыдон та сты ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Зонындзинӕдтӕ сӕ бон исын уыдзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕрты. Цавӕр программӕйы ӕххуысӕй цалцӕг кӕнынц ахуыргӕнӕндон ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ цӕттӕдзинад цас у, уый радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ацы скъолайыл 40 азӕй фылдӕр цӕуы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы никуы уыд. Ахуыргӕнӕндоны кусджытӕ йӕм сӕхи хъарутӕй зылдысты. Фӕлӕ уый фаг нӕ уыд. Ныр ахуыргӕнинӕгтӕн уыдзӕн ног уавӕртӕ, суанг ма сӕ партӕтӕ дӕр уыдзысты ног. Скъола ӕххӕст уыдзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм гӕрзтӕй компьютертӕ, проектортӕ ӕмӕ интерактивон фӕйнӕгтӕ. Ныридӕгӕн уал ивынц пъолтӕ, рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Дарддӕр раивдзысты электрикӕ ӕмӕ сантехникон гӕрзтӕ, банывыл кӕндзысты хъармгӕнӕн системӕ. Ивд ӕрцыд бӕстыхайы сӕр дӕр. Арӕзтадон цӕттӕдзинад у 40% бӕрц. Покраска стен, укладка плитки, на улице брусчатка там будет полностью обновлена. И плюс еще крыша актового зала тоже будет обновляться еще. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы хӕрӕндон ӕмӕ актон залы цалцӕгмӕ. Бацархайдтой ма сывӕллӕттӕ улӕфӕн рӕстӕг сӕхи куыд ирхӕфсдзысты, ууыл дӕр. Саив кӕндзысты скъолайы алвӕрстӕ. Ныртӕккӕ ам кусы дыууын фондз адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы цалдӕр иуӕджы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсынц. Ацы социалон объект ахсджиаг у. Уымӕ гӕсгӕ дзы цы ӕрмӕджытӕй пайда кӕнынц, уыдон дӕр сты хӕрзхъӕд. Работа ведется исключительно с профессионалами, которые хорошо знают свое дело. Также материалы завозят исключительно хорошего качества, чтобы работа велась как и для рабочих, так и в дальнейшем для школы осталось хорошее наследие после ремонта. Августы кӕронмӕ объект хъуамӕ уа цӕттӕ. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ лӕмбынӕг кӕсынц арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад, стӕй районы разамынд. Республики хецауадӕ хъӕбӕр устур ӕнхус кӕнунцӕ Ирӕфи районӕн, берӕ рауӕнтеми куст цӕуй, цалцӕг кӕнӕн не скъолатӕ, качетими лӕмбунӕгӕй косӕн, баййевджан инженерный коммуникацитӕ, уомӕй уӕлӕнхасӕй ма скъолатӕмӕ ӕрбаласӕн нӕуӕг мебель, оборудование ма хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг уодзӕй не скъоладзаутӕбӕл, удта скъолай ка косуй ахургӕнгутӕбӕл ечи гъуддӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй Ӕрӕфы районы ахуырады райрӕзты федералон программӕйы фӕлгӕты бындуронӕй цалцӕг кӕнынц цыппар ахуыргӕнӕндоны. Цыколайы уӕлдай ма ног кӕнынц Ӕхсӕрысӕры, Быдыр Дӕргъӕвсы ӕмӕ Советскӕйы хъӕуы скъолаты. Фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты сӕ материалон-техникон авналӕнтӕ дӕр. Уый тыххӕй рахай кодтой 135 милуан сомы. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыкаты Аланӕ, Ирыстон хабӕрттӕ. Нарты хъӕу культурӕйы хӕдзар ӕрӕджы райста ахсджиаг лӕвар. Ныр сӕм ис профессионалон музыкалон инструменттӕ, фӕндыртӕ, балалайкӕтӕ. Раздӕр-иу сӕ бахъуаджы рӕстӕг истой хаццоны. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ме мкусджытӕ радзурдзысты. Ахӕм лӕвармӕ фӕсивӕд бӕллыдысты рагӕй. Концерты агъоммӕ сӕ музыкалон ифтонггӕрзтӕ раздӕр арӕх хъуыд искӕмӕ исын. Ӕрбаластой-иу сӕ Ӕрыдон кӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Ныр сӕм фӕзынд сӕхи инструменттӕ. Махӕн нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыси кӕнын балӕвар кодтой, уый раздӕр нӕ бон нӕ уыди кафгӕ йеддӕмӕ ницы кодта. Мӕ та зарджытӕ дӕр искӕнын исты байгом сӕ кодтам, федтам сын, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, фӕлӕ нырма нӕма зонӕм, цы сты, уый, фӕлӕ базондзыстӕм. Хъӕуы фӕсивӕдӕн ахӕм лӕвар скодтой компаниты къорд «Остров-ы» минӕвӕрттӕ. Культурӕйы хӕдзары аппаратурӕ кӕй нӕй, уый базыдтой куыстуаты бындурӕвӕрджытӕй. Когда Дом культуры, как говорится, оснащен, и интересны всем, и даже работникам этого Дома культуры будет. Высокотехнологическое оборудование, которое мы привезли сюда, это, опять же, маленький шажок в развитии вот такого вот населенного пункта, хоть и вдали от столицы нашей республики. Думаю, после этого у них представления станут ярче, громче, четче и интересней. Кафты ансамбль «Нӕртон», драмон, театралон, уыимӕ фӕндырдзӕгъдджыты къордтӕ. Ӕдӕппӕтӕй культурӕйы галуаны архайынц сӕдӕмӕ ӕввахс сывӕллоны. Сӕ разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд инструменттӕ сӕм кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй ахуыртӕ арӕх цыдысты къуылымпындзинӕдтимӕ. Компанийы руаджы сӕм сентябры фӕзындзысты дала фӕндыртӕ ӕмӕ фӕндыртӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ ноджы фылдӕр кӕй кусдзыстӕм, мӕнӕн ноджы фылдӕр уавӕртӕ кӕй фӕзындзӕнис. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ацы цаумӕ, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы ӕнӕ ахӕм дзаумайӕ кусӕн нӕй, уӕлдайдӕр культурӕйы. Ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у. Ахӕм ӕххуыс компани «Остров» фыццаг хатт нӕ кӕны. Ӕдзух архайы алыхуызон хӕрзаудӕн акциты. Зӕгъӕм, зымӕджы «Елка желаний» зӕгъгӕ акцийы фӕлгӕты сӕххӕст кодтой сывӕллоны бӕллиц. Уыцы куыст дарддӕр дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕндзысты. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы планетарий хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы планетариты ассоциацимӕ. Ныр сӕ бон у космосы тыххӕй кинонывтӕй пайда кӕнын лӕвар, организаци сӕ аразы президенты гранты фонды ӕххуысӕй. Ныртӕккӕ уал Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрӕрвыстой ӕртӕ кинонывы Хур, Зӕхх, стӕй сферикон астрономи ӕмӕ стъалыты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай методикон ӕрмӕджытӕ Къомайты Русланы номыл космонавтикӕйы скъолайы ахуыргӕнджытӕн. Планетарий у Цӕгат Кавказы иунӕг планетарий, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмхӕларадмӕ хаст чи рцыд. Дарддӕр фӕнд кӕнынц конференцитӕ снысан кӕнын. Хӕстӕгдӕр фестиваль ацӕудзӕн 12 августы. Архайдзысты дзы Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ассоциацийы уӕнгтӕ ӕрӕмбырд уыдзысты Армавиры. Мы, конечно, будем принимать активное участие во всех мероприятиях Ассоциации планетариев России, в том числе в конференциях. Нам очень хочется повышать свой уровень, чтобы наши посетители, наши ученики получали высококвалифицированное обучение и, значит, экскурсии и любую здесь, любую услугу, которую мы можем предоставить. Альпинистон центр Комы арты бындурыл уыд чызджыты спортивон лагерь Патрида, зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы 75 адӕймаджы ӕппӕт Уӕрӕсейӕ. Авд боны дӕргъы чызджытӕ сахуыр сты хи хъахъхъӕныны фӕзилӕнтыл, фыццаг ӕххуыс кӕныныл, къӕдзӕхмӕ хизыныл, фатӕй ӕхсыныл. Архайдтой йога ӕмӕ стретчингӕй дӕр, цӕргӕ кодтой халагъудты, хӕринаг дӕр цӕттӕ кодтой сӕхӕдӕг. Лагерь арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм хатт. Ацы аз йӕ сӕйраг нысан уыд чызджытӕн баххуыс кӕнын уарзон спорты хуыз равзарынӕн. Лагеры архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзал рауад ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм цымыдисаг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ. Уырыссаг ӕвзагыл хабӕрттӕм кӕсут 11 сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.